para anak do siya perburu isumay ta salak mewakili jadi ruha asal marsitang itang kita jemuluma di ibacahun ima taringok dia kanong tahatai ima di nomor pudusau tita dia rinauli dia rinarikano pertikeno kupasama tu juru tulis jadi modern tema samarsi petang-petangnya kita ima ulaun perhata sinamot di bagas tikyon sinamot ni buru hasuhutun 10 juta berarti julu nama sinamot sia juta mamanggohin na huranggo berdalam ma panadayo dimasuhin na pangnaopat merisi 20.000 lembar marisi 10.000 250 lembar paket marisi mai 2.000 dohot si gudang-gudang marisi 20.000 berdalam pamuse persuhian 55 berjumlah 750.000 panggora tu hula-hula purba 10 panggoraan do paket 125 lembar ulus tohonan sia lembar ulus tino sadari 10 lembar 100 lembar mata ni ulaun tanggal sia bulan 12 tanggal 5 tanggal 5 mata ni ulaun tanggal 5 bulan 12 sirap bemanes 2 seda jadi songonima nong 10 lota di bagas tikyon boleh ada jadi jala jala tempat ni pamasuk-masuk murta ima di HKBP Libu Jaya Resort Jaitun iya Marsi Buai tempat mei jam sia do ulau sadari jadi di nabrang lubi be buima masih patakasan jadi masih patang-tangnya mahita na parjolo sahali tama hita tutu marula-hula mandok mauliat itu rupanya mata na bertua di bata na tentong mandongan hita sa lubuna mulai di na mamuka ulau ta sa tu na mangujungi ima di nomor pudusau na 2 belah pihak ima marga si matupang na binuatun ni siaturi doho hasutubun marga siagian disaksihon ima na tua-tua ni huta do salud na diaka rajani tuturni nasida songosian hami na tutua ni huta asi matuturuan itu hatta say dipasu-pasu tuhatta mahida salud na dilihomma tiurniari asabu itu tu berdalan ulau ta do denggang suang-suang 5 di hamuna na 2 belah pihak hasuhutun ima para anak do perburu totong matutu dilutuan di hamuna dia tahu syukur terlumuwi ma dia kahai paso jumuk matutu akan nani ulau muna nani luluan muna nalaho tuha perluan ni ulau ta asabu itu tu merdalan saluhuna ulau ta di bagas alas ni roha hita do di bagas agdame di pada tuhat tama saluhuna dia ka abat-abat suang-suang ni dia ka tuturta nani udang muna na 2 belah pihak potong ma di pada tuhan aka parmarani dagi doktor di asabu itu tu rapita dinalaw mangulaw ada pamasumasuon perlu mobi ma dinalaw manjalo manggarar ada nagok ima toh mai di tanggal 5 Desember 2022 song-song 5 di son
di pasar tamudo di son tuhami na tua ni huta per ima pinggan nahot judulan na atani na tua ma donon nami asa palti bulung sihala lumak matutu utu selalu na tutu dia ka naung pasakapi sa Tuhan tama nama masu-masu langsung ni di pasar tamudo di son ima na marision perbuwe siriu-riu asa sakti madingin sakti matu pirma tu di madingin saluna jala pirma tu di matu tu langsung ni di pasar tamudo di son ima ringgi siti suara dalat tame marningot asa saluhut na tutuhita marningot di ulat ta ima di naung tasakapi idinang rapita magbuhul ima toho may di tanggal 5 bulan Desember atong asa hatani na tuwa ma dohonon nami asa met bulung ni bane-bane metan ma bulung ni ribot saluhut na tutu di naung tasakapi saluhut na mahita rak marningot to rapat mahita tulu ali ingot horas madita saluna pertikian pasak matu menasudo jadi